nukhe hinyo ai. Do i hero plan hero, oi kaham da. Dol rok norok wansugwi tongbai khana, ang salnwi saltham video upload khaimaya wng tongmani thwi de thanglaka na kwmai thanglaka hwnwi. Thwiyako, ang thwiyako, thwiyako kwpal kwthang tongkho tak phano ta wanadi, ang norokni bagwi se o enemy rokno rutungna bagwi thangmani. Do phaidi aswk kok saya kwrwi chwng Instagram ni enemy rokno chwng roast khailai sinai. Hinkhe chwng left side thangya kwrwi right side o thangwi chuak nwngnani din hajra ajilainai. Kaijak chwla khe tei ano call ta khaidi Facebook o. Aw bujikha angbo, nwng lwi kwthwi chwla jar naiya, lwi kwthang chwla jar se nao. Tamni hinkhe kaijak chwlani hinkhe to lwi kwthwi wngnai bwle na, kaijak chwlani ya to hinkhe lwi kwthwi ya, bujikha angbo. Bui khe thwi bacha khe hinkhe no brush rok khaio, mai rok chai bai ready wngo, college rok thanani, school rok thanani, bo khe thwi bacha khe hinkhe se video khaina bagwi start wng sio. Nini akhugo Joni Singh ni lwi dakha hinkhe ekdom thik wngnai, tight wngnai pura, pura lwi hapmai kai wngwi tongkha tabuk khe. Ang khe seliya diba? Chana sudu jora riya haino ting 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 khe call khailai tong tiro. Lab lasiya. Mora bihiya jwngma lwi khumu chanai nole. Nwng aswk se jodi nwng giyan gwnang hinkhe nwng khe tamni bagwi Facebook ma thwngba, he? Nwng aswk se jala wngkha hinkhe ba nwng Facebook delete khaidi, reply ta rwdi. Tamo nwng oro social media phaiyo omo hai kok sai tongbo. Ang khe seliya diba, daily daily lwi kotor kotor rok kuchumnani ting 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 khe. Ang khe seliya diba, chana sudu jora riya haino ting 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 khe call khailai tong tiro. Aswk se nwng porn star wngwi thangkha, nwng mai chana simi se nwng jora maliya nini oro aswk call phaio. Ba, omo da nini business, ano bo nini number rwdi hinkhe ang bo nwng bai contact wngwi 5000 khe 5000 rwwi. तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। Nijini hamjakma chwlano tamo hinjak? ATM hamjak. Mora swima nono saka bwle ageni simi college o thangwi kaham khe poridi, Instagram o reels khaiya karwi, tabo hamjakmano nwng ATM rok sana nangla khamo. Hamjakma chwla daily daily charo bwla, dami dami restaurant o twlangwi, tabo hinkhe hamjakma chwlano ATM hwnwi saka ta. Hamjakma chwlano tamo hinjak? ATM hamjakma chwlano se. Bini hamjakmano ang omo simi sana muchungo, tak phano somoi tongkho. Nakar khe nakarwi thangdi, olo khe nwng kamna nangnai se. Bini mwkhang nugwi le sai manwi tongkha, lwi man phano lwi kwthwng warwi chanai hai se wng tongkha bini mwkhang. Bo se oro hamjakmano ATM hwnwi satwrw mosok bwchwlwi. Hello guys, ang nokno kaisa kok sana muchungo do. Hello guys, hinkhe phaidi chwng bini kokno khna lainai do. Sinal hwnkhe tangwi bwkha, mane borok hwnkhe sinal hwnkhe kisa hamjakmani bwkha manwi thango do, hwnkhe a chwla rok khe bujiya o hamjakmano. O kopal, badro masini swima, sinal jwkma nini kok omo da, chwng aswk kosto khe headphone rwui rubber bagano phaikha nini kokno khnana bagwi. Sinal hwnkhe kisa hamjakmani bwkha manwi thango do, hwnkhe a chwla rok khe bujiya o hamjakmano. A chwla rok tamni bagwi bujiya ang nono sao no, sinal rokni sipak yong gelek gelek kwlaijak rokno sabo hamjaknai ba. Ajkal o sipak kaham manwi lwi kaham manwi le tongmaya, duita tinta lwi kaham sipak kaham naio. Tei se nini ayung gelek gelek kwlaijak sipakno sabo nainai ba. O sinal mane o chwla rok bo. Do chwla rok bo do dukhu nangjaknai nini bihik hai rai hinwi sajak kha do. Hwnkhe khe nwng mane nwng phwrwngdi nini bihik no, hwnkhe se nini bihik to rwngwi nwng bai mane nini kok khwnawi bo sinal ya khai thana bwrwi nwng. Are norok hai sinal jwkmano de phunugwi kaham wngnai ba? He, ajkal o bwrwi kaham kaham no se narwk maya bwle, teisa sinal jwkmano tai kaham kaham kok saywi narwk mano hai da. Bazar phuru khe tam khaina hamjaksa. Aphuru saise maya hinkhe ba ma hamjakha ta, tabuk se nono khoina naimani nini sipak se yong gele gele kwlaijak hinkhe ba. Bo khe borok se oro pom pam wngna nai tonglaio. Bini a yakungno nugwi ang omo simi sana muchungo, lama kolokni satong nwng wngnai da ani lwini kutung. Ang bo saimano norokni a yakung phunugwi, khi suya khikrokno phunugwi, jamra kotor kotor phunugwi norok jodi Instagram reels khaiya hinkhe followers tei like maya hwnwi. Ongkha, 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 lori tongkha, joto nugwi tongo, lori tongkha, tai ta lori rwdi. Olo khe chini nok rok bai thangnai se, haino se chini nok rok hani swnamjak. Ano Ani yakung kuphurno kisa naibaidi, ani jamra rok koloi chai tongkha, jamra rok kotor wngbaikha, motokjak tongkha, chumka chikum, chumka chikum, chumka chikum chum. Motokjagwi tongmaliya, tabuk khe social media o phaiwi ma phunukbaikha jotono. Chini nogo dud rok pai thangkha, cha rok ma lwngliya ang phungni simi, nini oroni phano kisa dud sebwi rwgra di. बड़ा हरामी हो बेटा। Bui bai khakjama khakjama tola lori kwlai langkha, haino jamra hai khe lori kwlaikha. Koi liter rok dur mano tabuk le oro, haiphano cha songna bagwi kisa rok de. Masa musu ani a video nugwi wansuk phano tongkhna, tan bagwi omo hai masa, tan bagwi omo hai roast ma khai hwnwi. Hinkhe ang norokno sawano, ang jodi omo hai video rokno jodi video khai, jodi roast khaiya hinkhe, burasa rok bai omo hai lengta khe swbrajago, omoni bagwi ang ma khaio. Masa musu khe ano omo hai phano wansuk khna, ani nogo ani bai tei mwnai song kwrwi hwnwi. Ani nogo ani bai song tongo, mwnai bo tongo, hai phano omo hai dress rok kanwi Instagram o reels khaiya. So dol rok tini video aswkno wngkha, hinkhe tini video bahai wngkha kisa comment khai sadi, ar nwng jodi ani channel kwtal hinkhe channel o subscribe khaidi, tai like khaidi, share khaidi. So hinkhe dol rok malai sini norok bai next video. Okay, bye.